gbogbo. Kotsanɔ ji yitso ni wɔji bibii. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Yao. Naa ee, naa ee. Yao. Tsɛ Naa Ebosombo. Tsɛ Tani ji mi sa. Yao. King ji king. Amralo ji amralo. Shitsɛ Odoma. Obiamu jio. Obi Otro. Amɛfo, amɛfo. Amɛnyɔ, amɛnyɔ. Teko, teko, shika, mɛto, mɛto, alo, mɛsaki. Agba yɛ nyɔ. Osa Tsoku, Osa Nyanyara. Oboto Bashio. Akle Dedo. Edo Lenta, Tete Kripo, Awete Lawete, Mama to Mama, Afi Yoo Kropo, Iba Kɛseɛ, Naa Ontsɔ, Tsɛ Dantsɔ, Itsɛ kɛjɛ Boga, kɛjɛ Anai, kɛjɛ Woyi, kɛjɛ Koyi, Itsɛ kɛjɛ Ga Maŋtsɛ fɛɛ, Naa Yabua wɔ. Esa kuma bato fito sa oda omo ye obli di atada. Omo no fito ni bo no sa. Aye kono kɛjɛ ama tuna jɔ. Naa mo ya mo yo. Amo yo she bi kata maso naa mo mo naa naa ebi dede sa fɛɛ koko. Aye kono kɛjɛ ama tuna jɔ. Mɛni baakɛɛ nifeemɔ naa kagbe naa shweshweeshwe. Amɛyafee tu ni wɔ wɔyafee fa. Tata bo fo tso kama shi bo kɛ wɔya ba kuma wɔ. Kɛ wɔyi fu wɔya ba kuma wɔ. Ni shi ajɔ ni mɛi lɛ akpa wɔ yi. Tswa ni omanye aba. Yeah, that's right, that's right. Ee, Toku Abi Ntsɔ. Itsɛ kɛjɛ Lama, kɛjɛ Adasra. Kɛjɛ Adasra, kɛjɛ Obutu Bapla. Ayabua wɔ ni shi ajɔ ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa ni omanye aba. Tswa ni. Shi ebaasumɔ ni efee sport ko, koni lɛ hu wɔsɛɛ ko lɛ, ekɛtsɔ gbɔmɔ wulu yɛ Ga mli, koni afee ni wɔ Ga ehi. Gbekɛbii ni yɔɔ Ga, nyɛle akɛ Ga eshikamɔ ehi, ejaakɛ nyɛdara ni yɔɔ Ga. Nɔ ni nyɛwieɔ, onukpai po nyɛwie, hewɔ nyɛle bɔ ni Ga eyɔɔ eha. Wɔmiitao ni in the near future, wɔna doctors, wɔna lawyers, wɔna sports champions, boxing champions, tamɔ bɔ ni eyɔɔ blema. No hewɔ, maŋnyɛ kome ko ni yɔɔ Ga, ni lɛ emaŋnyɛyeli lɛ, ekɛ gbekɛbii amaŋnyɛyeli, ejaakɛ gbekɛ ni yɔɔ Ga, ebii ji bo jio, lɛ efɔ bo jio, ebii ji bo. Enɛ hewɔ, e-foundation ni atsɛɔ wɔ akɛ Naa Okailey Adiagba Foundation lɛ, etse ni wɔkɛkwɛ gbekɛbii agbɛjianɔtoo. No tsɔɔ mi akɛ, kɛ oyaa school, ahaa bo scholarship. Mɛi komɛi naa 1 year scholarship lɛ, abaakpe school atade, abaawo bo shoe, kɛya school free. Omami ekpɛɛɛ, omami efeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Mɔ hu ni ekolɛ o-books, abaaha bo nakai scholarship lɛ. Ekomɛi lɛ hu lɛ, amɛkase nikpɛɛ kɛ nii, no ji nɔ ni Naa Okailey Adiagba Foundation lɛ efeɔ. Kɛ nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Yoo, miida Nyɔŋmɔ shi akɛ shi enyɛ ekɛ nyɛ fɛɛ ejɛ shia kɛba kɛjɛ leebi. Miikpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ ata shi diŋŋ. Anɔ ee. Miikpa nyɛ fai, nyɛtaa shi diŋŋ, nyɛhewɔ ni miyɔɔ biɛ. Kɛjɛ leebi, aloo aaafee be fioo nɛɛ, ni wɔkɛbua nibii anaa, koni wɔha ni nyɛmii ashɛ nyɛhe. Miyɛ biɛ nɛɛ kɛha nyɛ. Ejaakɛ nyɛmɛi ji mɛi ni wɔsɛɛ nyɛbaadamɔ shi. No mli lɛ wɔteŋ mɛi komɛi egbɔ. Kɛji akɛ wɔnyɛɛɛ wɔdamɔ shi wɔha nyɛ, namɔ ekoŋŋ? Wɔteŋ mɛi komɛi edara ni mɛi komɛi nyiɛ sɛɛ kɛba. Ŋmɛnɛ wɔbaakpe, wɔbaaye first. Hewɔ, mɔ ko baakafo, mɔ ko ka, mɔ ko baakanu. Nyɛhewɔ ni yɔɔ biɛ. Ni kɛ afee sports ata, nɔ ko yɛ ni wɔbaaha nyɛ. Nakai nɔŋŋ ni wɔbaanyɛ ejara wa. Shi nyɛ fɛɛ nyɛkɛbaato kɛha wɔsɛɛ. Wɔsɛɛ nyɛbaakai akɛ shi Naa Osamanyɛ, ni ji Naa Adiagba Foundation damɔ biɛ, eha mi nɔ ko. Nakai nɔŋŋ nyɛkɛbaatsɔɔ nyɛbii. Hewɔ miikpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ shi biɛ kɛba maŋ ko mli. Hewɔ nyɛbɔa nyɛhe mɔdɛŋ waa, kɛ ajo fɛɛ nyɛjoa. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee, nyɛbɔa mɔdɛŋ akɛ nyɛbaafee eko, koni sɛmɔ aŋɔ. All right, so thank you so much. Okay, kɛsɔ shi, kɛsɔ shi, kɛsɔ shi. Kɔjɔ lɔ wa shi mi, kɛsɔ shi. That's right. Well, oblanyo nɛɛ naa lɛ, you are lolo. That's how you, that's right. Nakai ni, kɛsɔmɔ shi. Kɔjɔ lɔ, you are out. Yo. Adi, da, da, jo, da, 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 jo, jo. Ah, ewo lɛ. Jo, jo, ah. Gbekɛ jo fine, nakai. Ewo lɛ sɛɛ. Hey, sɛɛ ko bɛ ta shi. That's right. Eba win o na. Eba, nkɛ eba win, gbekɛ nɛɛ. Okay. Eba win. Ko de jo lɛ, miishɛɛ de kɛ fi o ni lɛ. Kɛ win ni ma ju lɛ. Hey, a win. Naa Okailey Adiagba, Osamanyɛ, eha ni nɔ fɛɛ nɔ ni eshwɛ aha wɔ, eba mli eha lɛ. Ni kɛ kunimyeli ba, ni akɛha lɛ. Tswa ni omanye aba. Yeah.